Surfing activity sa Camarines Norte urog na papapusugon como parte kan sa indang turismo. Surfing instructors pigpapa sa irarom sa training tanganing ma-accredit kan Department of Tourism. Uyan report ni Don Jimenez. Nagsahan ni Puwersang Ngunyan ang Provincial Tourism Operations Office sa Municipal Tourism Office kan Banwaan and Daet Camarines Norte para mas mapauswag pa ang surfing activity sa probinsya urog na sa barangay Bagasbas na pigkokonsiderar como surfing capital kan Bicol. Nagtutubod kayan mga otoridad na dakulaan maitatabang kan surfing tanganing urog pang makaingganyar ng mga turista na maglaog sa probinsya. Matagal na yung surfing na nakilala sa Pilipinas. At ang sabi nga ng ating mga dokumento, nagpapatunay ng Bagasbas ang pinakauna na birthplace ng surfing. Como parte kan pagpreparar, nagkondusira na sambitan ng mga opisina nin Level 1 Surfers Instructors Training como refresher course para sa mga surfer as in surfing instructors sa probinsya. Nasa 30 mga surfer gikan sa manlain-lain na grupo ang nag-approve sa kaini tanganing matawan nin DOT accreditation. Ang accreditation kaya kanasambitan ng ahensya ang nagtataong dalan tanganing ma-institutionalize as in ma-professionalize ang sektor kan surfing sa nasambitan ng probinsya. At maaaring makatagpo pa tayo ng mga lugar na pwede sa surfing dito sa Camarines Norte. After all, isang napakaganda talagang lugar ang Camarines Norte for surfing. Nagtutubod man ang mga otoridad na kung mas mapagayon pa ang surfing activity sa lugar, posibleng makahabol ini sa trayumpo kan ibang lugar, arog kan Siargao na saro sa mga pamosong pasyaran sa nasyon pag-abot sa surfing. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.